Kidam tang chitini phai tretrogar ni ani kang sama por lakhain ko raisi Borjan MAC constituency ke parlo Kuligaon Lord Chuti aklamalong inter club men's football tournament ke pathu ke paman pon Lason si Kuligaon Sports Association atumpen kabor ipon mati chepatirpi ponsi non malom ki thurmia owe kimia tumaphan sports anathu ansose kangthur ponchi ke pachu hungpon pen ok pranaphan akimi anparta non pen ke ong dori so jangatum isi ka phere meme ahor jesamet drugs kirim pen ke chenglok penangan arakia son ke chophai ke batla puson si thekpon long la so pen si kamatha inter club men's football tournament ke paman pon pusi berta ribdun long Labang so ka pathu pon ate rang atumamen lake Sod Recho Youth Club la pen HDP England Club atumang bong ing tangkring pen ke pathu chedan pon lo la pen ke pathu pon a hot Sod Recho Youth Clubs atum ke thek mu choda jok goal cricket hom an HDP England Club atuma phan thapon lo la pen HDP England Club atum goli sianta chitudun thek theamat 0 goal an si chodet lo la so inter club men's football tournament ke pathu ke paman pon along aluhi sarpo aman pen kiri ingti SDP Kuligaon Babu ingti Maipu Kuligaon Sports Association Raju Ingleng Maipu KSA BDC atum pen ke chenglok penangan man ke do ke thegering atum chetong dun si RDP dun News report Karbinglong Live